ndamaze kubicamwe kenshi twarabonye hari ikiganiro bigeze gukora uvuga ko baguhaye ishano bakuroze nshuti nibirebire mbe urabona ko mpaze cyane yego urabona ko mbyibushe cyane yego mu mico y'abarundi yabonye umuntu asinda nini bamwita umubosi cyakavuga ati jya bamwita umuntu hayiriwe sindamenye iyo mpamvu yego kumbi umuntu afise inda nini hari gihe iyo ndi bitekeye ibibazo vya vrai ya ugasanga atekeye ibiyoka aragwaragurika utwariye twose uriye ikintu kimwe indi cayuzura mugihe wundi ajya akagira apeti akameranja byose mugani hage ngo wajya kantu kamwe indi gacayuzura we nawe wamubona ngo arahiriwe kumbe na magogo. Yes, bakunzi ba Yagatech TV reka ndabahe ikaze ndabashimiye cyane mwese mukomeje kudukurikira ndazi ko muri benshi mudukunda abatwandikira abatubwira ati courage mwese ndabashimire kandi nizere ko muri aho muri mumeze neza ukaba utameze neza ubundi ndakubwira ati courage. Yes, nkunda kuvuga ntangwe ikiganiro ngo don't give up. Ushobora kutanguye ibintu kumva begiye kubiheba ugiye gucika intege kubera ko abantu baguciye intege kubera ko maybe ko watanguye ariko ubona atari ko biravansa ariko mu bihe byose iyo uri kurakora ikintu utegerezwa gukora avec inguvu no kudacika intege ubundi bisigaye bikagenda neza. Yendi ngaha rero inyuma ya kamera mama uzi ko ntaje nyene bari kumwe n'umutumire comme d'habitude. Ano musi je mutumire wanje ngira nkoresha umuntu mfana ABEL NDUWAYO turaguhaye ikaze. Nakoze tugushimire cyane. nakoze iki watwemereye gaduha ikiganiro cyane ntabirenze nabahaye vraiment ego nakoze ibyo natigeza gukora ubundi muri ibi bintu bya industry turafashanya yego hariho wowe unkikiganira kugira ivyanje ndabigeze kure naje ndaguha ikiganiro kugira ngo TV yawe irabwe urumva rero ntabirenze twahanye ya wayi ikiganiro nawe mvuga iki byose bijya twahanye hari abantu bacha bakataka konyene kugira bagukorere ko bakwita imana yahatari ngo kumbe mbwe ko ikiganiro ngo ibindi bimanza guhana mugabo ni bon kandi rero abantu mu Burundi gutahura biragoye haro nuwo cabifata ko ari ibyo kabisa je berancanga sinzi ko nabandi bantu bo mwinosi bameze nka twebwe mugabo abantu ngaha ni danje baragucira urubanza bakagufata uko utari kandi bakavyemeza umuntu mutaranabona na rimwe ibaze sha kwemeza ibintu gute umuntu utarabona utazi nk'inabaho umwemeza ibintu. ABEL twaje kurondera ni ABEL umukinyi wa film je hari umutwe ko turaganira ejo ari muri Amerika acarambwira ati no namoje abakinyi wa film azi mu Burundi acamangora ngo mu Burundi ngo harundi mukinyi wa film haratari ABEL donc du moins urumva uri mu bantu aba legend navuga ngo muri film y'u Burundi ashobora imyaka ataraba ego mu minsi yaheze no bavya narigeze kuba ndi mu ba ego usanga yabiravye shogiye kandi urazi ko umuntu wese agira naravuye muri page hari umuntu agira umuntu wiwe ari nk'umufana wa Roriro no musa kibona ko Roriro ari muri legend ari umufana wa ABEL akibona ko no musa ari muri ABEL ubu filime zirakogwa bakora ni benshi ngira ngo tuvuze nk'abakinyi ba sinema bagabo gahera D3 ego noza nko hejuru ya 10 ego kubera ko je ubuzima ndi mubondana nabwishimiye kuba ndiko ndava mu bantu harageze igihe niyumvira mana yanje ko iki ibi bintu byanjimo nkamenyekana kuko ubwa mbere nkija shaka mu byo kumenyekana numva ndabishaka mu masanga ni nko kwita umugozi mwizosi hageze vuga ati mana yanje mfashe ibintu byumva ko gute ndahiga inzira no kura bimve ndayibura rero hageze igihe vuga ati ibintu byose ajanye n'ubustari kwiyamamaza ngira nibiganiro abizi ubwawe injuro wambariye ndavuga tujye ibintu by'ibiganiro sinshaka kuko ibyo byose biri mu bintu bituma umuntu acaguma avugwa ari circulation mu bantu kandi ukuzoza kuvugwa ukaba circulation mu bantu hari undi acarara kugupanga imigambi yo kukwica uzira ikiganiro watanze ubwo rero ubwo buzima je ntabwo nshaka byaranduhije umutwe numva birandungurira mu buzima bwa mananje ibintu byumva ko gute je ndanezerewe kuba ubu nshobora kumara nk'umwaka nta postinze je wa promoter batampostinze n'amahoro
uposinze ni fresh utamposinze n'amahoro kuko no kuguma mvugo ntabwo ntishaka none wumva wonashavura ngo mugaje kinatawe n'ikimwe bafite kuguhama koko niyo abantu boguhama nta muntu apfa imbere yo gupfa kwiwe ako kantu bakumva Imana wowe Abel iragufitiye ku mugambi kandi irafise igihe izoguhamagarira ico giregere kitaragera wavuze dabo bazubwire ni gute watanguye 2024 nabi none se ko muvuga ngo umuntu azopfa nyene ngo Imana imuhamagaye none c'est-à-dire ko Imana irakurema igacurema n'uzokuroga akwice bivuze yuko uje kukuroga akakwica abaje gukora mission y'Imana yamutumye tiwuzonyicira je ndafise ikibazo Abel none kubera iki bakuroga ntumfe kweri kibokurega ntumva ico kuko yo habavye urivuza bikanka uragira iki byose bikanka nico gituma ushobora kuba urupfu rwawe ruzoba ugasanga uzoca no kuba zokuroga mugabo imisaha y'Imana itaragera naho bokuroga ntihofufuye gusa umuntu akuroze ntupfe nubwo udapfa vraiment abasa no wakwisha kuko urababara yego nimbuzi kwivuza kubabaza nikuburodi yego urababara kujya huri bwa ati nk'uyu muntu vraiment komera urasi ikintu biziko ndamaze kubicamwe kenshi twarabonye hari ikiganiro wigeze gukora uvuga ko baguhaye ishano bakuroze nshuti nibirebire mbe urabona ko mpaze cyane yego urabona ko mbyibushe cyane yego mu mico y'abarundi yabonye umuntu asinda nini bamwita umubosi cyakavuga ati jya bamwita umuntu hayiriwe sindamenye iyo mpamvu yego kumbi iyo umuntu afise inda nini hari giyo ndi bitekeye ibibazo c'est vrai ugasanga atekeye ibiyoka aragwaragurika utwariye twose uri ikintu kimwe indi cayuzura mugihe wundi ajya akagira apeti akameranja byose mugani hagire ngo wajya kantu kamwe ndika cayuzura we nawe wamubona ngo arahiriwe kumbe namagogo uribatse uravyumva yego wana uko nyene boninda iyuzuye ibibazo c'est vrai ishaka kubiteka ibigwara byinshi ari byo bakuroza ariko ntari bito Abel jewe numva umpaye umutwaro wo gusengera tangura rero nukuri ahubwo rero nimba utari bwagira umutwaro wo gusengera Abel shaburanyanga oya je no musozi gituma ndahugigirira hari igihe utaraganira n'umuntu vyimbitse ugasanga maybe uramukunda ugasanga mu tuwo kwimvira gusengera nta narimwo mugabo no musi vira maje mpaye umutwaro mbe waruzi ko nanje nkunda uwo muntu avuga ko kaje akajwa numva ibiganiro kuri no TV nkumva umuntu avuga akaje keza none musi murahuye yego hamaje umunsi wa mbere twageze guhura muri lancement yego turaganira gato yego sinari nzi kuri umunyamakuru umuntu muranamvugisha kubijanye na filme yego haize iminsi numva ikiganiro munyuma ndaperereza numva ni wewe akajwi amukobwa avuga akaje keza ke akamera mani nta byayo gambwira naje aftinzi uwo ninzigo kubera ko bayumva bamukubita hasi nyerega abayumva uri ku chat vraiment sakaje ka bien kandi none ntabyo barakubwira canke muri commentaire bakubaze ati barakeneye kubona uwo mukobwa ariko aragirisha ikiganiro nibaje ikibazo uzokubona nuha ikiganiro aje imbere hari abantu baje bashaka kumbona muga hari abantu bambura ngo ndagwanura nkunda gutanga impanuro y'umuntu azishaka yego ivyo kuja imbere ya kamera ntuzigero bikora uzovyihoze uzigumira inyuma ya kamera utange ikiganiro ugire umenye kubaza gusa ibintu vyiza biryoshe ugira ibiganiro biryoshe bibereye inyuma sivyo biryohera abantu kubera ko umunsi umwe hari umuntu twajanye mu Rwanda yakunda ikinyamakuru kiraho cyo mu Rwanda giteye imbere hama kubera umuntu w'umuhungu afise ijwi ryiza ego frère aca mu ikiganiro sasa akimona ati bana uyu ni wawe mba yahora yibazana umuntu mwiza sana ikibogare umubogare bati vraiment nkuru urwo ruhungu ruvuga iganiro ico ruma ansavye urukundo ni direct ndaho nyene mugaki mubona mu maso avuga ati nuwo mumpa ari basigaye wenyene yarumiwe ntawe niwe ndavuga ko ni bibi hanyuma ikindi hari undi muntu w'umupromota nigeze guhanura ndavuga ati inshuti urarenze kuri page yawe umuntu wa mbere wandika amajambo meza yego yinca y'ubwenge avuye kure ku buryo arengeye wewe uriwe donc nka umuntu ashaka gukoresha page uri kuramuraba
ashobora gukoresha page ukumva ivyumviro biva muri we birenze we wari donc uzi wewe mu buzima ndamubwira ati renda guhanure wa muntu ntuzigire wigaragaza ibereho utazwi twe turakuzi twama tukubaza ati twe turakuzi ibereho utazwi wamupostinga ibintu vyiza amajambo y'ubwenge wihoreye ariko umuntu uzigaragaza ndabizi uzosubira hasi kandi yase kunyumva nasanze akunda ubustari akunda nawe bambone ariko byamusubije hasi kurusha uko yahora agira kuko bamaze gukubona ashavuga ati amajambo y'ubwenge ni akagatipaka hari abantu basuzugurana naka nzi ko urugabo nyiri hari ukuntu umuntu avuga ikintu muri utaramona ukamwumva nk'ikindi kintu yego nivyo nuko nkawe nk'umuntu akumva ku kaju ashavuga ati tuko umukobwa n'ikizungerezi cambere ararenze yanashika gashasanga ni muri kijinge navuga bisanzwe usanga uri umukobwa asanzwe nk'abandi bose kuko abakobwa burya abakobwa ntibanganye n'ubwiza hari umwiza vraiment n'undi abaye n'usanga hari n'ubona uko ati umukobwa ararenze vraiment yego hari umukobwa ashaka guca nko muri ville abantu bose abatwara imodoka alerte nibara bose bagenda basenga ku mananje nk'umuntu yombega urukobwa yombega umukobwa ibintu vyagucyo n'ubundi atoteza alerte kandi mwiza ariko asanzwe atabirenze niho usanga ko umukobwa naho abantu batigwa n'ibintu bitandukanye hari gihe arengana yakuvugisha ukabona ntabirenze muga hari n'undi ubona ko asanzwe muga yakuvugisha wow kandi vraiment ndiko ndavuga ntugire nubeshe uko naje byageze ko mba ko ari radio nigeze gukunda yagira ikiganiro ciza caba mu gitondo ari dimanche radio nga mu Burundi hakora abakobwa babiri baravuga neza mugabo baravuga neza aho uvuga ati imana iconye ko ba mugo ndababonye kubyo nagusavye ikiganiro wovuga ati ugenda wirukanka ati barasavye ikiganiro kanyaruke nirukange cyanga byarabayo nara n'umuntu no kuri ibyo byama byabaye no kuri BBC byageze kuba ari umukobwa avuga amakuru neza ariko aravuga umva arenze ariko umubonye ni bisanzwe normal umuntu akwiye gukora uko wenyine je muri jewe ndashaka ko ashaka gukora kandi nkora neza kuko ndi nyuma ya kamera je ni santaleze niho numva meze neza niko ndakorera inyuma ya kamera kandi kindi ndashonje imbere ya kamera wa mugani wawe abantu kugira ngo uri nyuma ya kamera abantu bazi bakurondera bazi batinde bagutore shaba bakoze yego mugabo bere nyuma ya kamera ibintu bigenda neza gusa uraberewe no musaze kwerekana rimwe gusa basi jave babona ibyiza ndiko ndabona uraberewe reka ndamusaze kunyereka reka rimwe gusa abipe mugo ntazogume abigira akamenyero ono munsi gusa akunda kudushiramo kungene nk'ubu twateye inkuru gasanga badushize mu mugabo tabirenze okay mu mugabo wa filme wavuze ko donc ryabera wabitanga ushaka kwamamara donc uvuga ati nanje namamara mugabo maze kwamamara usanga bon abantu hatanga kwiruka ko abera bahehe ugasanga nyene bashaka mbese no kukugirira nabi nihe ngorane ikomeye cyane umaze guhura na filme canke imishwano umaze gucamo ukavuga ati imishwano vraiment irarenze ko no mu star imishwano naraciyemwo benshi barayizi namwe murayizi ariko sinifuza kuyigarukako 2024 no gukora sinifuza kuvuga ikintu na kimwe kijanye n'imishwano naciyemo oya hari igihe abantu kujya bavuze ati sinibona ahantu banyandika mugasanga ko akajambo kamwe wavuze abantu niko bafashe abafite bajya abantu baba promoter je nkunda kubita abapororomoka barakunda gupororomoka urazi gituma kutuvuga umuntu ku kibi ntumuvuge kuciza nk'uje ndifise amafilme nama ndakora ni nguru ndiko ndakora ndafise seri nziza cyane ica kuri televiziyo y'u Burundi nziza n'abantu bakunda ukabona umuntu ntanakwiyumviriye ko avuga ati ndakeneye kugwa ikiganiro tuvugane kuri rya filme yawe irikira fatisha abantu irikira kora ku mitima yabeshi ntakurondere umugore kaba kantu k'induru gatoye kandi vraiment bandi mbamba barire sinzoshaka no kubitaba hakaba kantu hakanduru gatoye kabaye ku challenge ku bandi ama media yose agaca ndondera ngo abere ngundagusabye nguze ngo tukore ikiganiro ndakwinginze nguze ngo uvuge kuri ibi bintu why misi yose ushaka nze kuvuga ku bibi gusa nta byiza twovuga mbike kubeka abantu dushira imbere ibibi gusa kweke dushaka emission zo kuvuga ibibi gusa kweke dushaka emission zo gupondana gusa kweke tuzovuga kuri byiza
ubu ko Kerisi yagize mariage ari umwana wo muri filme ko atamuntu arazandondere ngo tuganire kuri kubona Kerisi yagize mariage utubwire ine byagenze ibiki tuvuga ivyiza byashikiye abakiri ba sinema uya mwana ugize n'ico nyibutsa ofite nta nuraza no kumuraba muhira uti Jake rucankangaje uko nari ndamuzi donc hari igihe abantu bagira borana abantu baja ku mateleviziyo usanga abantu bafite ukuntu bamuzi maybe kubera ko yakinye cyako umwiyumvira uramaze kubona ko ari umuntu ukimubona gutya wiyumvira ati umuntu ko yobaguruka yego mugabo kugira mariage nk'iki uzi ko byampaye iciko sinije gusa ni nakana keza kari pose byakwera avuga amajambo ripoze yego umwana mwiza Kerisi ariko abantu bagashaka tuvuga ibibi gusa ukaba utovugane kuri ico kintu yego kubera iki twame muri biracitse eske nuko twabaye mu ntambara imyaka myinshi bashaka twame mu ntambara jewe ndafise none mimi igihe mwari mukinana igihe Dimo yarashimiye abantu benshi kandi no mu bantu yashimiye yara umwose amuva ko ico yamufashije antukije n'umutima wo kwibuka ikintu mimi ari mu bakinyi ba sinema bibuka atandukanye n'abandi bantu benshi kije ni ikintu gikomeye cyane ngo urabona ko mimi ni vraiment ndamukunda n'uguri kw'Imana niwe muntu wa mbere maze kubona azirikana niwe muntu wa mbere maze kubona umukoreye iciza atacibagira niho cibagira ubundi dukora ivyiza kugira dukorera Imana kuko twasanze abantu bo mu isi badashobotse ariko mimi wewe ntihangana kuko je ndi bukumunsi umwe nagiye Gitega muri lancement iraho atabizi yego ari lancement ari basize Gitega yari yatubwiye baza gushimira mugo je ntiyazi konjaye yego ariko amaze kumbona ninje muri yo sare yafashije amavuga ati ndabonye umuvyeyi wanje ngaha sinarinzi kwaza ariko nabanza ngaha niyo umuntu nshimira wa mbere abandi nabategura ubushimwe yego ariko wese nagategura wose ninzi kwa zino ariko niwe muntu wa mbere nshimira urumva uwo muntu aguhaga icuba agateka kandi uribuka na wa musi hajyanye no kuri lancement ya filme yiwe navyo nyine warabibonye ibiro vy'umuvyeyi niho nabiboneye njya ko konesa yateye ubwoba kandi mimi yahora ambwira nkibaza ati abakobwa bose niko mumeze akambwira papa je urankorera uramfasha je nabizi sindibagira uzobibona nkagati abakobwa mwe ko muri ko ndabazi ko muri Afrika abakobwa batazabashima maze kubabona nguri gango abantu bose ntitumeze kimwe nyene urabona ko ujya mwana ntabo abantu bose ntibo bakirisu ngo nitwoja ngaho bamwe n'abakirisu mugaho aho ngeza ujya mu ntara kijijwe kubera ko hari cyo myemeza ko akijijwe ndashaka no kwivuga ko gato jewe imisi yose abantu dukorana muri ibi bintu ndashaka kuderanja ndashaka kugira ndakumva uri yego jewe mimi ntumuzana muri ibi bikorwa hari bikorwa twakorana yari yaravanye n'umugabo ico gihe yaba ahantu mu Gihosha yego nkamutahana turi babiri nkamushikana haba nkagerageza nkamuganiriza ndamwumve neza ndamwinjire ko uvuga ati umuntu w'umukobwa yavuye ku mugabo iki ariko ndamwumviriza nkamuganiriza amajambo yose ntamubwira n'inyisho yama ati umuntu arenze mu gukizwa vre ati papa reka dushira imbere gusenga dushira imbere ibikorwa ndabizi Imana izongira neza impurundi rugo gwiza canke imfashe naryo rugo rugende neza donc ni wa muntu ibintu byose ni mu Mana kandi akeshi tuvuye mu bikorwa ari vendredi abana vendredi yego shaka muri shooting ngaha mwayikoze utanya abandi bakoze umujanye nshisha kuri eglise vendredi ndara mu cumba arara mu cumba ya yego misi yose mimi urarushe ugiye kurarura sirimba mu cumba Jesse je murandageza aho njyama vendredi twavuye muri anniversaire yiwe je crois 23h yaciye mu cumba twaje tujana gusenga nuko ameze je rumva ntavyo vuga ngo waragiye ngo mu by'ubustari ngwiki ngo arafita Imana ya nta gushaka gufata umupromota ngo uhere kumubwira ngo promotinga ngo ndagusororera aho ntiwo buzi n'akazurimo woba uri umuntu utiyemera ku gikorwa wowe uri kurakora kora igikorwa wewe wiraramire ushiye kuri page yawe ariko ukabona uje munaguma apambana ku bikorwa byawe umuntu n'umuntu wawe ntaco tuma nawe utibwiriza umube hafi kuko umuntu akweretse ko akuri iruhande kubera ko utomushimira ariko Jesse shaka gufata ngo ngira nkuri gikorwa je ndondera umupromota nkitangura ngo nze ngo umupromotinga gikorwa ngo nzoguha amafaranga sinzoba niyemera je nzi promotinga je ubganje aho Imana yagejeje nkora harakwiye nkore igikorwa canje shire kuri page yanje ariko vraiment kwambambira abantu ntaje nzoshobora rero nta birenze novuga 2024 uretse gukora
ashaka kubibona arumva ni kuri YouTube kuraba kwa ABEL NDUWAYO official kugira barabe ibikorwa dukora n'ubu nguma nkora sinicaye mugo kubirabira ku majambo menshi no kwiyemera cyane ivyo ntavyo nzokora kubirabira ku ma Facebook kwiyemera ko ndenze ivyo ntavyo bazobona nimba nkoze cover y'akantu nkora ndashira kuri page niraramire nta yandi majambo nkeneye agakurikira we numva ubona ari keza ni sawa filime nubona ari nziza nakoze sawa kira felicitation mugabo jewe numva no koresha ibikorwa kurusha amajambo yego 2024 Abel ndagushimye cyane nanje wakoze cyane kutwita yego n'ubundi nizera ko uzotwitaba je munsi umwe nzoza aho zoburi kura shootingira ndabereka ingene muba muruha nta kibazo kandi ejo tuzoshutinga ejo uzonyemerera sawa ejo uzonyemerere kugira ngo nereke abantu umuruho muba mugira kugira ngo bahe agaciro ivyo mukora yes turaruha cane tenzo zakuramutsa rero muri shooting kandi mugo yuza cage nakubarira byari fresh ejo hozi fresh twari muri shooting nejo ngira ni fresh ariko jenzo bandi mu kibanza cakura tuzovugana basi yego tuzovugana uhari urakoze agiye TV nitwa ngwiki Yagateke yes uko rero abantu bagira subscribe kuri Yagateke tuyagateke cyane teke ntitwayivuze twayazi ivyacu twakoze amakosa uko nitwa tugushimire yego ndabashimiye yego ngira umugisha sawa bikafsa